Kas meil üldse on Eestis näiteks tarvis sellist nädalat, kus järjest vaadataksegi ainult Eesti filme ja räägitakse suurelt Eesti filmi teemadel? Kas seesugust üritust on meil nii palju raha üldse eestlastena, et sellist luksust omale lubada? Vot ma ei tea, kui palju see maksab, sest et ma ei ole seda raha lugenud. Aega, oletame, et aeg maksab. Kindlasti on seda filmitegijatele endile vaja, ma arvan, et see diskussioon või see nii-öelda kokkusaamine ja lahti rääkimine ja et see on hästi raviva toimega. Kokkusaamine ja lahti rääkimine, mis asi on jäänud, mis asi võiks olla vähemalt üks kõige sellisem segasem pundar, mis on jäänud lahti rääkimata, mis see võiks olla teie arvates? No põhiliselt on ikkagi häda ju ja kõik räägivad ka sellest, häda on selles, et Eestis tehakse filme väga väikese raha eest ja kõik kuidagi tunnevad sellest isiklikult puudutatud olevat. Mis on mingis mõttes ka nii ongi, sest et kui sul endal see kogemus puudub, siis see ei ole nii tõsiselt võetav. Aga kui sul on endal filmitegemise kogemus ja sa saad aru, et sa oled ikkagi väga-väga vaeste elementidega pead toime tulema, et siis kui film ise hakkab selle rahapuuduse all kannatama, siis on midagi ka nagu väga, väga kriitiline juba. Ja ma arvan, et seda juhtub Eestis päris tihedalt. No milles tegelikult see rahapuudus viimase aja näiteks töödes väljendunud on? Näiteks teie filmi puhul te tõite välja, et ei olnud võimalik seal, ma saan aru, siis heli korralikult täna siia kino seansiks kokku panna ja midagi oli ka vist värvi korrektuuriga oli teisiti. No meie filmi puhul on see, et me oleme seda filmi algusest peale teinud mõttega, et me saame lõpuks selle lõptulemuse, siis saame filmi koopiale, aga eelarve ei kannatanud enam koopiat välja, et see on selline, et nii me nüüd siis käime, püüame Blu-ray mängija pealt oma nii ütelda filmi, just kui filmi peale tehtud lugu näidata, et kui see oleks algusest peale nii planeeritud juba olnud, et meil ongi digitaalne film, siis see oleks teistmoodi olnud. Ja ma võin kohe öelda, mis on üks hästi valus asi, mida ma olen praegu nüüd siis pooltest kuud tundnud, on see, kui arusaamatus olukorras on Eestis üldse kinod, kus filme näidatakse, kui see film ei ole filmilindi peal, kus näidatakse Eesti filme suures saalis tegelikult DVD mängija pealt. See on üks suur televiisor, nii pildis kui ka helis. Et see on filmitegijatele väga, väga selline kriitiline ja ütleme, noh, paras karu teene, et me ei ole nagu sellel tähelepanu pööranud. Ma ei tea, võibolla sellest on ka kuskil räägitud, aga ei ole kindlalt otsustatud, et mis moodi siis edasi. Et me käime praegu oma filmikesega praktiselt niimoodi kinodes, et meil on isegi oma Blu-ray Mac kaasas ja siis juhtmed kaasas, et siis kuskil midagi rahvale näidata. Et see ei ole normaalne. Aga need asjad on juba, need küsimused on juba jõudnud igasuguste ametnikeni ja asja hakatakse arutama, nii et ma loodan, et mingi aasta paari pärast on juba natukene parem.